La iha estasionamentu iha merkadu foun Tuanau Baucau, hodi provoka engarrafamentu bainhira tempu bazár. Antes ne'e, autoridade munisípiu Baucau muda ona vendedores ba merkadu foun, maibé estrada ne'ebé liga ba merkadu ne'e kondisaun aat no la iha fatin ba estasionamentu. Batista António da Costa preokupa ho situasaun ne'e, tanba hamosu engarrafamentu iha tempu bazár. Nu'udar komunidade iha área ne'e ita sente triste uitoan, triste tanba espasu atu liu de'it malu mós araska. Ne'e, ita haree haree ba buat sira, ita haree ba espasu ne'e de'it mós ita sente ba hanesan la dún saudavel ba ita atu movimentu iha fatin ida hanesan. Tanba ne'e hanesan halo ita sesak napas hanesan liafuan ne'e ka ita hanesan dada iis araska. Tanba movimentu distánsia la iha ne'e, kareta, motór, tama sai hanesan ne'e. Ida-ne'e maka ami hanesan povu ne'e sente triste, oinsá maka husu ba governu ne'e para bele atende ba buat ida. Motorista Francelino Boavida reforsa, ho engarrafamentu ne'ebé akontese fó impaktu ba sira-nia rendimentu. Agora daudaun ita-boot sira haree, agora be macet hela hanesan ne'e, ne'e ami sente hanesan be la dún di'ak. Ne'ebé husu ba governu atu ajuda lalais. Se sira tenke ser be prepara be terminál ida. Para ne'e ne'ebé ami bele la'o be bebas. Tanba fulan-fulan ami selu ba be ne'e pajak ba estadu ne'e. Sin, motór ho kareta hanesan. Entaun, tempu sábadu domingu ne'e ita ladún hetan rendimentu di'ak? Kinta ho domingu ne'e ami hadook malu ho be pasajeiru, mas para hanesan ne'e ladún, ami sente ladún di'ak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Sekretáriu Munisipál Asuntu Planeamentu, Investimentu, Dezenvolvimentu Integradu, Eduardo Filipe Ximenes hateten, parte autoridade tau ona ba planu atu rezolve. No tempu barak ita sei halo reorganiza fila fali. Reorganiza fila fali ba ida-ne'e para atu bele haree mós ba liuliu hanesan estasionamentu, nune'e mós ba estrada sira ne'ebé maka tama sai ba merkadu foun ne'e. Ita notifika ona empreza ne'e para atu bele aselera lalais servisu ne'e, tanba ba nesesidade ne'ebé importante tebes ba ita-nia vendedór sira-ne'e maka estrada ho eletrisidade no saneamentu. Ne'e importante tebes, tanba ne'e ita hatete ona ba empreza ne'e, notifika ona sira, para atu bele hatete ba sira katak konstrusaun ne'e bele aselera para hodi bele korrespondénsia ba preokupasaun sira ne'ebé mak vendedór sira enfrenta. Tuir observasaun jornalista katak, engarrafamentu ne'e mosu kuaze oras 2 nia laran. No iha negosiante balun okupa dalan hodi hala'o negósiu tanba fatin la sufisiente. Feliciano Venâncio Belo, GMN.